Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Tam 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 ke tumbang bang ke tumbang ke tepe tepe tam pam pam ke tumbang ke pin chikitan chikiti tam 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 ke tumbang bang ke tumbang ke tepe tepe tam pam pam ke tumbang ke pin ecstasy extano ecstasy extano. Diyos marhay na Lunes na medyo nagtataga-uran-uran buda nagtataga-init-init sa tuya gabos mga kabarangay. Ang pagpaabot may giraray ning pagrespeto sa lambang miyembro kan pamilya asin kasabay dyan. Ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kasiributan. Ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Petsa 4 na ngunyan kan Septyembre taon 2023. Tingog kan Banwaan na po kita sagkod alas 10:30 nin pagkauto sa pangarang kang bilog na tropa. Ang news team dyan sa luwas. Sa control technical si Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom yaon dyan si News Director Mardela asin si Angel Mustasa. Si Jen Matthew Balyaran, siyempre Jimos Barrios kasarabay dyan. Asamuyang social media account, kasabay man sa IT sa broadcast mi mantabi, sa internet sabayan kitang nadadangog sa Radios AM Band, asin sa internet sa DCGB News Online, asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon dyan Tresya Marilitana, asin si Jester Baranda. Ako man po sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige tabi standby all units ta nakakonektar na kita kay Director Dindo Nabol kan Department of Trade and Industry. Igwa pa ining surunod-sunod na meeting informasyon isiyunta daw baka nasa linya na si Director Dindo. Director Dindo, Diyos maray na aga si Pio po kan DCGB. Ay, Diyos maray na aga po, Sir Pio, at sa itong mga paradangog. Opo, salamat sa oras. We know that you're very busy enough. We're honored na yaong ka po sa programa. Primero parte ka mo tabi, Director, ka itong executive order permado ni Presidente Bongbong Marcos Jr. manungod sa price ceiling kan bagas. Ano po nang naibaba na direktiba sa Indo and anong pinagpipipararan tabi nindo? Go ahead po. Okay, actually po, kakabasa milan ka ini. Actually, kang weekend, nabasa ko naman pala ini. Na Executive Order 39, tapos baba ini kang September mismo sa muyang opisina. Pero, ang ditay po na ganito, na pinaraman kami kay Department Order, itong kami kita for to implement Executive Order 39. At siya nahapon po ang meeting itong task force sa Metro Manila. But nonetheless, magpiday pa po itong mga pigbaba sa mo na order, di pa ini official na ibaba sa mo ni Department Order, sa mga meeting pa sa natin hapon. Pero pigkawan na pong instruction sa mga provincial offices to already start to act na pigkawan sa mga mandato under the Executive Order 39. Even prior po sa inyo ng Executive Order 39, nag-monitor na kami kan presyuhan tapos kan inventory kan pagdating sa Bicol region. Ay, opo. So, in particular tabi, Director, ano ang sa indong magiging papel tabi digdi? At so parang partner na po kamukha ini pati yung Departamento de Agricultura, Puersas Armadas, PNP and other law enforcement agencies? Sige po. Ang dito po as you mentioned, pero lang po sa mga implementing agencies kaya ng Executive Order 39. And very specific man po ang samong role digit sa Section 3.8. The DTI and the DA shall ensure the strict implementation of the mandated price ceiling on rice in the market, including monitoring and investigation of abnormal price movement thereof, and provision of assistance to affecting the retailers. Hindi po sa medyo vague po sa Moya until today, until this morning. Regresyuhan dito sa Metro Manila. Ini po to provide assistance to affected retailers. Ika-clarify ko pa po ini sa Manila bako klarado din sa order kung ano itong assistance na pwedeng i-provide
kang departamento naman sa mga apektadong retailers. And who are these affected retailers? We assume na siguro baka even sa mga nagbarakal na si Pagas at a certain price level. Tapos comes the executive order 39 na natagawang price ceiling. Baka sila sa mga apektado. Ini po assumption pa lang dito sa lokal. Madidefine po ini at hapon kung ano po ini mga gustong sabihin sa ini. Yung din na mga provision sa executive order. Oho. Director, medyo lubog po kaya ang signal. Lubog ang signal tabi, Chief Tech. Hindi ko pang microphone sa Opo. Sorry. Opo. So, dyan na hapon, magkakaigwa ka mo nin pagtiripon. Iyaong ka po sa Metro Manila ngunyan, Director? Hindi pa po, malarga pa sana. Ay, uyogon mo. Sige, tibad, mabaya ka kan aeroplano. Di man po. Mamiriting ka mo taod-taod na hapon and ma-redefine. Actually po, ang ma-meeting sa Manila, itong mga sa national level po, national level. Ay. Itong create na task force under digdi sa department order na create kang DTI. Ay, iyo po. Nadangog ko tabi isa mo kasubago na maaaraman tapa kumbaga yung specific role naman na ganido, pero igwa kang naunambitan Director Dindo kasubago na igwa na kamong naenot na pinagibong inventaryo kan mga bagas digdi sa Kabikulan? Ayun po, nag-monitor kami kang presyohan. Kaya nga itong na-note me na medyo nagralangkaw talaga sa presyo kang bagas. And for monitoring kang inventory level, especially itong sa National Food Authority, igo pa sindang nasa 30,000 plus bags of rice. And per NFA, demandain ma-determine kung hanggang ano rin yan kasi pindabaga po, wala naman sindang mandato to na mag-stabilize kang presyo kasi itong available na rice nila pang calamity. So, yan po. Pero as far as commercial rice concerned, nakamonitor man kaming nagkaduwa ng mga darakulang rice traders, specifically digdi sa probinsya kan Albay, medyo available pa man po unsupplied. Oho. Sufficiente pa man. Iyo po. Iyo nga ni po tabi Director bagaan nasa nasa sentro kan issue is despite kanyaon an sufficienteng supply nin bagas, naglalangkaw ini tabi. And ang offshoot na kaini is ining price ceiling taan sabi igoning hoarding. Now digdi po sa lokal na level may findings ka mo na sufficiente pa ang supply pero naglalangkaw ang presyo. Ano po yan talaga? Igoning in essence hoarding man digdi sa tuya insofar sa indong monitoring? Di pa po kami makataramta kung may hoarding or wala. Pako pa man full investigation. Saka ang nag-investigate po kaya ang Bureau of Customs. Okay. Di sige tabi, igo kapag naunambitan man Director Dindo Kasubago na sa aga na yata ini magiging efektibo na price ceiling, but the problem is sa tuyang mga rice traders nakabakal man, biktima man ini kan halangkaw na presyo kan pagbakal ninda kan bagas na ipipabakal man ninda sa mga konsumidores ngunyan sa end users. Paano tatabi ini ma-determine and how would we reconcile this tabi insofar as yung implementation na sa aga kan price ceiling over? Siguro po sa rin sa mga critical na pagurulayan at siya na hapon kan meeting kan task force. Kasi masabot ng taman siyempre sabuton taman kamuktakan kan mga retailers na kung mapatunayan siya na ina talaga nakabakal sila kay halangkaw na presyong bagas, siyempre data man yan basta maimpuniran kaining provisions kaining executive order. Pero imbestigaran ta po yan Sir Pio. Opo. Po yan due process. Iyo tabi. Director, if you may, ano ang penalidad na nakapalaman dyan sa mapapatunayan na magbalgar kan pagpasobra duman sa presyo ning bagas na ipigtalaan kan gobyerno over? Digdi po sa executive order 39, there po siya na mention kung ano magiging penalty. Pati digdi sa mong department order, but definitely under the Price Act, magkakaigwa kiya ito ang pigapot ng due process, baka pagbadaran sila ang inipigapot ng notice of violation.
immediately kung mapatunayan ka na nagpalgar kay ning order. Pero rig di sa to, Director, tama ba yung nadangog ko na igwa na kamuman ning pinag-crear ng grupo, parang task force na ma-implement ka ini, over? Kaya po, punyan po, pigpaluwas ng una sa mga staff kan DTI to do monitoring. Once in a while kaya, head office nagahagan sa mo ki data. Kaya dapat preparado man kami pirme. Kaya pigpapaluwas na po sa mga tao na to monitor. Pero, madepende po kami sa resulta kan pagrulay at kanahapon sa Manila, sa task force, kung anong specific na mga action or mga guidelines na ipababa po sa MUYA. Director, kung igwa katabi ni mensahe sa publiko bilang parte kamo kaining na tauan ning responsibilidad kan gobyerno nasyonal, go ahead tabi. Sige po, siyempre ang pinaka-concern digdi sa mga konsumidores apektado kaining pagtaas kan presyo kan baga kaya nga nila kay kita kaining solusyon na price ceiling by the national office. So sa mga sa mga price retailers po diyan na nagdadangog sa mga rice traders kung dahil taman po pagka pakiulay na lang po, pakiulay na lang. Dahil taman pagka tagadon, po ang presyo hanta. Kasi yan po kami, kunyan, mapistart na kami mag-matid, mag-monitor sa Indo. So if you'll find out na nag-violate ka mo kayo mga provisions under the law, siyempre mag-ikakayo kayo mag-imponer kami kung nagkakanigong mga sanctions. Sanctions. Before I let you go, may na duman sa Manila agang-aga nagbo-monitor kami. Igwa na ning grupo ning rice retailer nagpahayag na daisinda masunod. Tabi, Director, digdi sa local na level, tiba digwa manin arog ka naggrupong magpahayag, what will be in advance your warning, tabi? Kami po mabase sa nadigdi sa pagkatao sa mga order kan sa tuyang national office, especially kan presidente. So kung nakapaloob po digdi na na mga dapat may gibuhon din po. Yan lang wala po ang matimbag ni. Director, from time to time magtataga apod kami sa Indo tanganing ma-monitor man ang sitwasyon na digdi sa tuya sa Pilipinas, tabi. No problem po, anytime basta basta libre. Opo, sige tabi. Salamat sa oras, po, Director Dindo. Salamat po. Mabuhay ka mo dyan. Okay, mga tugang, si Director Dindo Nabol kan Department of Trade and Industry Bicol sa tuyang nakahuron manungod sa bagay na yan. Pinagtawan ta na po yan in diretso man. Although kasubago natukar naman inibaga ni VP Henry, pero this is of utmost concern because this is of nationwide scope, tabi baga Chief Tech Ramir and ini po baga paano ang rice is a staple food kan sa tuyang nasyon. Kawatan mo ang supply nin paroy buda bagas, grabe ang impact kayan sa totoo lang. And bago kita mag-break tawang ko siguro if you will remember, tabi, mga 2 or 3 weeks ago, tabi Chief Tech Ramir, ikaso ka partner ko sa Tingog kan Banwaan. Di ko lang ma-assure pinagpasabutan na ini na one of these days this will be blown up into a high level of proportion. Anong gustong sabihon ta? 3 weeks ago yata ito, more or less, pinaapod bagan Chief Tech Ramir ni Presidente Bongbong, uutrohong ko na naman for the sake tanganing masabutan ta po what is happening. And makapag-igo kita ning konklusyon na informado, basado sa impormasyon na tamang dimension kan sitwasyon. Baka itong subasta sa nakita ma-conclude, ma-react based on emotions or based sa nahihiling niya itong nangyayari. But ang tiga po tarig di informed conclusion. Ano po? Now, 2 or 3 weeks ago, digdi mismo sa programang Tingog Tanbanwaan, ipinutok ta po ang istorya na ipinaapod na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. yung presidente mismo kang rice retailer sa bilog na Pilipinas, which happens to be a lady. Babae siya, nalingawan ko lang sungaran, pero siya ang pinaka-presidente po.
kang gabos na rice trader sa bilog na Pilipinas. Yan ang mga nagpapabakal baganin bagas sa Saudan, nag-importar nin bagas, gabos. Siya so pinaka-presidente. And ipinapod ito because so Palasyo Malacanang nakakamasid na naigwa na naman ni nagkakawat tabi Chief Tech Ramir. Now, ipinapod itong presidente kang rice trader kang bilog na Pilipinas, kahampang yung Department of Agriculture, DTI and other concerned agencies and no less than the President. Hinapot, ano po, igwa kita ning supply nin bagas? Ansimbag kan rice trader so pinaka-presidente mismo, Mr. President, sundo pa ini sa masunod na taon. First quarter pa. Dawa ngaya umabot ang El Nino, supisyente ang supply nin bagas sa pribadong sektor. Na iyon nababakal niya to dyan sa mga Saudan. By that time, ang presyo kan bagas, dahi pa minaabot sa 50 tabi Chief Tech Ramir. Dahi pa minaabot, nasa 30-40 arog kayan. Ngunyan, ibinuga baga kang Palasyo Malacanang. Daining ikahadit, tadai dapat maglangkaw ang presyo. Tamay, ang inside story kay ni tabi Chief Tech Ramir, igwa na naman yung namomonitor na mahiro na naman na ma-destabilize so pinaka-basic commodity niya na to, which is rice. Second to air, ining pinagahangos niya to baga. Ikado baga ang bagas, pagkaon maluto, sa ining sa buhay ta, ikado ang bagas. Apoy kang pigahangos niya tong oxygen, ano. Ngunyam, ilinuwas ito kang Palasyo, tanganing daina umabot sa arog ka ining puntong kikamugtakan tangon yan. Tanganing kunta na mainutan so mga nagmamanipular kaini kung sisay man iyan, and for whatever purpose, would it maybe economic purpose or igwa pang political purpose, na ma-avert na kuta na mapugulan. Pero dai na pugulan Chief Tech Ramir. Nyan, pinag-explikar tabagay ni kanakaagi sa tingog kan Banwaan, maabot ang aldaw, sabi ko, tandaan nindo, this will be elevated to a magnitude na ang proportion kan destabilisasyon malangkaw pa. This will go beyond rice. This will go beyond the price of rice and the supply of rice kung malawos. Yan. Now, kung mo supisyente sa supply kan bagas, naturalmente, dahil dapat malangkaw ang presyo. Because applying the law of supply and demand, paggulpian pangangaipo pero diit ang supply, malangkaw ang presyo. Now, magikitang analytical, nata-taapisar kampag siguro kan mga rice traders. Apisar kampag siguro kan pinaka-presidente mismo kan Rice Traders Association of the Philippines, and in fact ngunyan nadangog ta mismo kay Director Dindo Nabol kang DTI Bicol man mismo, ha, ilocalize niya to nindi itang hururon, ipinahayag baga ni Director Dindo Nabol, igwa pa da baga tabi Chief Tech Ramir ning supisyenteng supply sa lokal na level. So, daita maabot nin pag-isip kung nata tanaglangkaw ang presyo kan bagas sa merkado, applying the law of supply and demand. So, ang sabi, ang istorya na igwaning hoarding. And ang sabi kan mga ekonomistas, when market fails, government will set in. Kaya naglaog na po sa gobyerno. Dahil sinda nagtrayumpo na mapugulan, so pagmanipular kan, dahil ita maintindihan kung sisay pa nga ni nagmamanipular na ini, nagkakawat sa satuya na kita ang biktima na end user for the purposes na sinda sa nang nakakaisi so mga manipulador ka ini. Ekonomiya ba tanganing magkaigwa sinda ning limpak-limpak na salapi? Kasabay ba ang political motive? Kumbaga ta, syempre pag nadagit na kitang mga Pilipino, tagutom na, mahal na ang bagas, ang madadangog ta na igwa na nga ni nagbubutwa, ano man ngayang nagiginibukan gobyernong ini, inutil baga ngaya sa presidente. Tarakod-takod na po yan. Now, kung magparalangkaw pa ang level ka ini, dahil tasabot kung saan kita dadarahon kan istoryang ini.
tibaan nga ni ngapit na panahon, makahiling na naman kita nin magrilinya na naman dyan sa mga plaza, taduman sa nakita makakabakal nin baratong presyo nin bagas. And daita sabot nga ni kung igwaning grupong ma-take advantage kang emosyon kan tawo, tadai na kita nakakabakal nin baratong presyo nin bagay, and dai na kita tabi Chief Tekramir nakaka-extra rice. Kasubanggi nga ni, pagkaon ko dyan sa gilid kan tinampo, talangan man sa tahaw ng tinampo kita magkaon tabi Chief Tekramir. Dyan sa mga kuhan, sa mga kurukarin, dito man sa Albay District, piyesta, Senyor San Gregorio Magno, nagkaon ako, ta medyo mag-alas 9, nasa gilid, duman sa gilid, nya ko na, naigura ano na so maluto, 12 pesos na ngayon papapiyo. O dahil na kita maka-extra rice. O, pag nadagit mo ang emosyon kan tao, maybe here comes the political motive, ma-destabilize ang gobyerno. Sana ba ko man araw kaan? Ano tabi? Yan. So, ibaga tabi ha, igwa ning nagkakawat sa satuya kaini. Igwa ning nagmamanipular. Na italang sabot kong sisay tab. Ay, nako. So, yan po ha. Ngunyan baga nagluluwas na, nadadamay na ang palasyo, nadadamay na su presidente. Siyempre damay na permita yung presidente. And in the meantime, somewhere else, someone, may grupo o tao siguro, naghihiling na, o yan na, nag-i-escalate na ang sitwasyon. Bako? Nag-i-escalate na bagang sitwasyon to the point that no less than the government nag-issue na ning price ceiling. Ansaro padigding problema, ta ini man na nagpapabakal man ang ganin mga bagas dyan sa saudan, biktima man ang Chief Tekramir. Tabi nakalma ninda, suyaon dyan na istak mo niyan, sa halangkaw man na presyo. Bako? Now, yung farm gate na makasubago, may na-monitor naman kita sa Manila, na pigkakahuro, nalingaw ko lang dating congressman ning sarong progresibong grupo, yung nga nga napigang alas mima. So mga paraoma, barato subakal sa indangay kan bagas, ngunyan uyan, mahal pag minuli-nulyao na sa mga merkado na paano daw ngayaan. O, pagkatapos baga, sige na ang raid kan gobyerno. Uto no less than so sa tuyang Speaker of the House, kasabay so mga nasa adwana, Bureau of Customs sa Sinibapa, uto baga, thousands and thousands of metric tons of rice ang nadiskubre sa darakulang bodega. Yaon dyan nakasaray. So hoarding yan. Kaya ginamit na kang presidente so sa iyang poder under the Constitution, sa irarom kan prinsipyo na when market fails, the government must intervene. Taan gobyerno, iyo po yan ang satuyang ama. Parents, patria, mga magurang taiyan tabi. O yun ang tabian. Now, hiling-hiling ta kung sagkod sain pa magtaas ang sitwasyon na ini digdi sa Pilipinas. Remember, bagas ang pigkakawatan tabi kan nagkakaperang da itasabot kung sisay ang nagdi-destabilize kay ni to a certain degree digdi sa satuya sa Pilipinas. And sa aga, mahihiling ta kung iguana mananggad nin primero masampulan na ipaapod na negosyante na dai masunod duman sa price ceiling, or kung iguana kitang mahiling na 41 pesos sagkod 45 pesos to the maximum na presyo ning commercial rice sa satuya. Maaraman tayan, tasabi baga ni Director Nabol, mamiriting pa sa naduman sa Manila, makuan inig, hectic ining maray, ta sa aga naan pune, mahiling kung paano, taigwayan in mga nagkabarakal pang bagas mananggad na medyo mahal pa, yan ang mga nagkakabarakal niya to sa saudan, na bakal manindayan ni medyo halang kaong presyo, paano ka yan tabi? Plus yung parang subsidyo yata na kung ano pa, assistance duman sa mga rice traders yata, ano, yung mga nasa baba na po, data pa yan maintindihan. Sa aga po yan, sa aga will be the action, kung ado baga mananggad tabi ha. Igo bagang kasabihan Chief Tekramir, pagdaing laog ang tulak, nagkakalintar ang utak. Yan, dipisil kung kawatang kita. Kaya we should be very careful and be very analytical sa mga nangyayari ni po tayo isa sa tuya ha. Oras Pilipinas, halawig ang parada, it's 9:32.
An oras hatod sa Indokang. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan, kalahi, kapamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so Kinikilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Ang kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Healthy habits gonna grow. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada.
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Pwede! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata! Ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternativo.
Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na ako makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Barrios, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternativo. Mabibili sa Doc Alternativo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Joey! Kuya na si Kong Joey! Kong Joey Salceda, ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda, padagas ang paghatod nin, serbisyo asin pagpadapa, sagabos na albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, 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 matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Skyworth. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Salamat po duman sa nagtiterex although habo ni na mag pa-on air and may nakakahuro man kita off air nag-apresar man na arog kan ngayon sistema kan pagpasabot kan istorya. Aram nindo kan hindi tabi talaga, we should be very critical tanganing sa tuyang desisyon tama di kita madaraduman sa manipulasyon sa nagkakapira na para sa naman sa intereses ka nagkakapirang nagmamanipular na inikan sitwasyon digdi sa satuya sa Pilipinas. Pon ini sa bagas nguna primero economic issue tibaad magi ining political issue and maging emotional issue ini lugod tabi kasabay na diyan sa political yung emosyon yan data sabot tabi and in that sense duman man kita minalaog to the best of our ability na ma-dissect ang istorya tanganing magkaigo kita nin tamang conclusion based sa tama man na paghihiling niya to kan sitwasyon po yan may nagapo sa tuya taga Ginubatan yan marenget na aapudan nindo yan na DTI buda na feed nga ning tamang mga sistema o kaya impormasyon na sa tuyang mga paraan tabay. Salamat man tabi po.
Sige. So hiling-hilingon ta kung sa kita dadaraho naman kan istoryang initabi. At least iyan na iguana ning executive order ang presidente na igo na dapat ning price ceiling. Hilingon ta kung ano magiging epekto ka ini. Ta siyempre iguanin masaranga sa nga paiyan na issue tabi manungod sa bagay na yan. And we will, sabi na nga ni, provide you the information na ba kung adulterated na daining twist dainin salmog na kung ano pa man tabi, ha? Sige. May mga istorya na kita dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Dagdagan tamo na ang bulos ng informasyon. Ans Galero, dyan sa palibot. Thanks for waiting, Ans. Good morning. Please go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagpanyatong bareta, iaagi man sa langgaray sa pagkakandigong election process, mas kinawarang kalaman sa syudad. Inian kasimbagan sa DCGB News ni Comelec Legazpi, Election Officer Attorney Connie Del Castillo, manungod sa kung ano mananggad ang disposisyon sa mga nag-file ning kandidatura para sa barangay as in SK elections na walang kalaban. Sigun sa iya, dawa na daw na solo sa nang nagdalagan ang sarong kandidato para sa pagkakapitan SK o man o kaya kagawad man, yaon man giraray ang ngaran kan mga ini sa balota, dapat mahiling man giraray kung piraan buminoto digdi dahilan sa wala man sindang basta-bastang pagdeclare na win by default. Iniangkot ng kan pahayag ni Attorney Del Castillo. Mientras na sa pag-verifikan mo niya na pagkaaga sinabi ni Atty. Del Castillo, nagabos man ng mga barangay digdi sa syudad, igwa ni nag-file na maralaman-laban dahilan sa uminabot sa 179 ang bilang kan mga nag-file para sa barangay captain. Mientras na uminabot man sa 154 ang nag-file sa pagka-SK chairman, asin igwa man ang mga ini ni na kompletong linyada. Adi ko niyan gabos na barangay digdi sa Legazpi igwaning contest sa eleksyon puro igwanin mga magkari na labad-laban sa pagkakapitan buda SK buda kagawad. Over. Yes, as confirmed ko niya na pagkaaga sa piyo ni Attorney Del Castillo, gabos iyan may kalaban. Although daay pa daw sinda pwede makapagpalawas kan lista ka na per barangay ta kay puhan pa daw nita iniagi sa magkakanigong validation. Iyo ta kadakol-dakol mananggad iyan. Now ano ito ruling, may mga nagharapot itong nasa pwesto baga sa gobyerno na nag-file either ngaya kapitan or kagawad sa barangay. Ano ang ruling na ihapot mo lamang kay Attorney Del Castillo para ma-reiterate tatabi? So, huring pakikipag-uron ko about dyan, Sir Pio, sa topic na iyan. Sabi ni Attorney Del Castillo, ang ruling ka iyan kung either job order ka, contractual ka, or permanent employee ka kan gobyerno. Once na nag-file ka daw, Sir Pio, kan posisyon sa barangay SK elections, automatic ma-resign ka. Okay, so sa aldaw na ito na duminuman ka sa opisina kan Comelec, inakseptar, inistampahan, pag-approve so sa imong COC, dahil ka na dapat sa pwesto di gobyerno. Yes. Okay, ano man na sa imong posisyon, being casual o job order or regular and permanent position. Okay, so daining kon dyan, daining iriwal. Or iriwal. Dahil ka dapat na puon ka iyan kapag file mo, dahil ka na dapat maglaog sa opisina di gobyerno. Once na, kasi pag sabi ni Attorney Del Castillo sa PIO, kapag inako na or approved itong filed COC mo, considered ka na bilang kandidato, kaya dapat na, kumbaga, duman ka naman mag-focus, maghali ka naman duman sa enot mong trabaho. Igo ka dyan sa city na mga sa Comelec na arog ka na instances? Naghapot Sir Pio yan na instance na yan kay Attorney Connie. Pero talagang dahil pa kita makakakuha lista sabi niya may order man sa inda na dapat na final validation go na iyan. And then sa kasinda mapalawas ki detalye. Maisihan ta man agad. Total araraman yan kung si sa mga nagakarapot nin pwesto sa gobyerno
na nag-file and kunyan sinda automatic na dai na dapat putol na ang serbisyo ninda sa kayaan na ang pagkakapot ninda ng gobyerno. Yes po. Okay, sige. So itabi sa piyo ang informasyon man haliman sa Comelec Legazpi, Ans Galero, DCGP. Salamat Ans sa istorya hali dyan sa luwas. Basta baga nagkarandidato tabi yan na nasa gobyerno automatic man day naningkwan yan hururo na dakol. Pero basta ako maog matabi Chief Tech Ramir kan Sabadong Banggi. Yan. Maog na ko kan Sabadong Banggi. Napunas sugabos na frustration ko sa basketball. At least dinaog ta sugi gulu-guluhang kitang maray na mga Pilipino. Dinaog ta su China for so long a time and it is a sweet victory Chief Tech Ramir tadigdita pasinde din daog sa home court niya to digdi sa Pilipinas sa Araneta ba ito so ultimong kawat kan Gilas Pilipinas dawa apat na sudaog niya to itong gabos na kadaogan niya to mangibabaw suhamis kan victory na nakamtan niya to kontra sa China. Yan. Good mo di. Saw pati tambak. Yan. Ining China ini makagulo-gulo sa basketball sa nangani makagulo-gulo na. Pirang taon na nakadami na FIBA kung nakakasabay niya to sina sa grouping o kung dai man nakakalaban pagkatapos kan laban-laban sa grouping sa FIBA or sa Asian Games, sa SEA Games, permite kita kaining idaw kan China. Ngunyan, nadali taman giraray. It's a sweet victory. Punas o gabos na kadaogan sa FIBAng iningunyan. China ang dinaog niya to. And kasabay na yan. So pag anunsyo man baga, nainot na pag-anunsyo naman ni Coach Chot Reyes na daay na ngaya. Mahali na ako yun na nga ni bako sa kan mga nakainot I never de ko tabi pinagkuan si Coach Reyes sa ito bagang superming nadadaog sa Pilipinas ang sentro niya to kan diskusyon is yung pagkumparar niya to kan skills and kan sa tuyang ability sa basketball kontra sa ibang mga nasyones na halang kaunin maray na ang iabot na standards. Pero sa coaching de ako nag-criticize kit Coach Chot taaram ta yan kahirak man ni Coach Chot Reyes magatabi Chief Tech Ramir ang paghuna kan naman nagakapirang nakakahiling ki basketball madalion sa ang pag-coach kayan igo nga ni baganin mga nasyones man na dai man na qualify na mas mga matitindi pa kaysa sa tuya pero yan nakahiling sa na sabi nga ni Pading Peter na Encisa saro sa mga matitinding coach manigdi sa Albay sa Bicol yung coach kan Red Dragons Pulang Red Dragons kahiling sa nanganing basketball coach na pero pa-coach mo nga ngayon sa barangay ngangangaya yan kaya kahirak man ni Coach Chot Reyes ginibo man niya ang gabos na medyo tabi pero talagang yun duma na kita nagkakadiferensya paano pag-abot sa individual skills and abilities na talagang ang kalaban niya to sa ibang nasyon mas halangkaw ang sa indang level. Sabi ta na nga ni kung digdi sa satuya ang team niya to cream of the crop na yan kan PBA pero pag abot sa mga araw kan na laban na international ang scene international ang level iabot pa ning kurab iabot pa ning malas kumbaga naa-apply pa sumalas o buenas sa kada kawat sa ibang team dai na yan ayan na team kan Italia yan na sa mga European basketball team na yan dai na mga buenas o malas an sa inda dyan, parang mechanical na muscle memory na pag bumuhi aning bola 3 points o bako man i-score muna duman sa scoreboard shoot na iyan pagkatapos yung cohesiveness kaan yan ang mga teams na nakakalaban kanya to nag-irintra sa FIBA an iba dyan ang kadaklan kan mga team na anday na nagsusurusiriblagan iyon sinda-sinda na nag-iriba-iba bilog na taon man lain-lain na kompetisyonan sa indang pig-intrahan, sinda-sinda nag-iriba-iba na. Bako itong pick up sinda, hali sa man iba-ibang team kan sa indang nasyon, tapos ma-training ning 2 bulan. Sinda, yun na yan, bilog na taon.
Sige sa nan pakikarawat nila sa basketball and it is well funded. O kaya nagkakaamuyan na sinda. Hiling pa sana isina kung saan ipapasa ang bola. Hiling pa sana aram na kan nagdadarakan play kung saan malaog itong supapasa niya kan bola. Pagkatapos halimbawa may magsalidang at player, aram na naman nindan sa indang kompleksyonan sa indang dadarahon na kawat. Taaram nindaan paglaog kang kada player iguning kanya-kanyang role na isina kang kada saro. Digdi sa satuya da ipukaan. At pipick up yan mga 2 bulan o 7 bulan bago mag-FIBA, it's not sufficient. May mga talent at may mga skills iyan tabi. Saro pang puntuan. And si Coach Reyes, yun na tabi, sa Pilipinas ngayon, bawal ngayong madaog, maski gura ano gibuhon mo, ginibo mo ng gabos na medyos, pati nga sa pamilya ko. Nako, so yan po tabi ha, congratulations. At least pag-conclude, kan kawat kan Pilipinas, Gilas Pilipinas, Sir Dexter Velez in the house, kang 106.9 WGBFM Tabaco, sa tuyang sister station sa Tabaco. Good morning, Sir Dexter, SM Dexter. Di ba yung Gilas Pilipinas, ultimo ng kawat din ito, at least on a high note, gana kita. Gabos na itong mga kapirdihan ta, kumbaga na-compensate, taan na pirdir niya to, China. Di ba? Tambak pati. 22 puntos ito hanggang 23 puntos. Nako. Very commanding win kan Gilas Pilipinas. Mabuhay tabi ka mo. And kung sabi ko na nga ni baga, very observant kita, never kung pinagkukunya si Coach Reyes. Nasasabutan tan sitwasyon niya. Sukuan lang talagang harayo pa an sa tuyang level nin kumbaga skills kumpara sa skills kan ibang mga basketball players hali sa ibang nasyon, lalo na European countries na yan. And yung South Sudan nga ni dinaog kita because genetically yung mga taga Sudan haralang kao niyan haralang kao bagay yung mga taga Sudan and South Sudan is rank number 64 yata ito sa FIBA. Kita rank number 41. Dinaw kita kang South Sudan. O yun tabi ha. Mabarita man muna si Angel. Alas 10 tapos mabultada ang programa. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan madiklom na lugar ang kada barangay sa iyang tatabangan para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Paisi baragod sa District Elections 2023. Ipinapaisi kay Manihamiento Canaleco na magkakaigwan ng District Elections sa Junta Direktiba sa maabot na September 16 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting centers sa kada munisipyo o syudad, iyo ang mga minasunod. Malilipot, San Francisco Learning Elementary School, Bakakay East Central School, Santo Domingo East Central School, Daraga North Central School, Kamalig North Central School, Ginubatan East Central School, Jovellar Central School, Piudran East Central School, Pulangi South Central School, Libon East Central School. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang petsa 20 Enero 2023 para sa District 3, District 7, and District 9. Para sa District 6, ang pwedeng makaboto iyo itong mga naging miyembros konsumidores hanggang Hunyo 17, 2023. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro. Magdara ng anuman na valid ID, Postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID as in iba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona. At borotohan mapoon sa oras na alas 8 ng aga sagod alas 3 ng hapon. Ang mga interesadong konsumidores na magkandidato pwedeng magkuha ng kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy sa Members Service Division sa Opisina Canaleco sa W. Vinson Street, Oldalbay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sagod sa nasa September 9, 2023.
Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pabor si Albay 1st District Representative Ed Selagman sa pagbugtak nin price cap sa regular asin well-milled rice na ipinapautob ngunyan kan gobyerno nasyonal. Sigon kay Lagman sa subsidiya para masiguro na competitive ang farm gate price kan paroy. Sinabi kan opisyal na dapat tabangan ang mga paraoma pag-abot sa production cost poon sa pagtanom, milling, transportasyon asin trading kan paroy. Dapat man masiguro na naipapautob nin tama Rice Competitiveness Enhancement Fund kung saan makakabenepisyo ang mga paraoma asin farmer cooperatives. Ipigtao man na solusyon ni Lagman na ibusol ang government-to-government negotiation sa pag-import nin bagas tanganing mas mababa ang gastos. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc,
zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with James Coffee Mix Twin Pack. Sa James Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabadiston. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimig Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang Bimig Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. And Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enot mong namit, igwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Hoo-ha!
bam bang ke tumbang ke tepe tepe tam bam bang ke tumbang ke be. Ecstasy, ekstano, ecstasy. Duro-diretso na kita kan sa tuyang programa. Nasa ultimo na kita nga more or less 18 minutes. Ngunyan pong Lunes, maray na agad yan kay Sir Ato Lim. Sa tuya pong sponsor man kang programa Petron Gasul. Mababakal po dyan sa Petron Top Gas Gasul. Diyan sa Daraga, diyan baga sa sentro kan Daraga mismo sa may saudan, Petron Gasul. Sa Petron Top Gas Gasul. Maray na agad tabi dyan sa Indo. Good morning man pala sa satong amigo man na nakaantabay permi man ng familia dyan sa Saindaman na tindahan, si Sir Popoy Balmes and kay Madam Balmes. Good morning dyan sa JRB Calibration and Battery Shop sa Lapu-Lapu City. Okay, Lapu-Lapu City. Lapu-Lapu Legazpi City. Kumparing Al, marahay na Al daw, please go ahead. Salamat, Panay, makadorodis mayuna an parong kan basura na nakatambak mo niyan digdi sa MRF o Material Recovery Facility kan barangay Taysan na harani sa sentro, harani sa barangayol pati sa Udan. Yini an feedback sa tuyang ngunyan kan mga yaraon digdi sa sentro kan Taysan, lalo digdi sa may bandang saod sa mga nagsasaraod. Dahil kan grabe ng bata kan basura. Matindi. O na resulta ini pa de sa kakulangin in disiplina kan ng mga nagatarapok ta daiman pig segregate ana sa inda mga basura sa ramok-samok ini. Kaya pati sa mga nalalapa kasarabay na kan mga dahil nalalapa. Sa inso eksaktong location niya, kumpadre? O, ini pa di sa aranikan between kan barangay hall kan Taysan asin sa Udan. Ano, naku, bata sa Udan pa na matawod dyan. Correct, oo. Ano yan dyan na sa natinarambak na katudan na dyan tarambakon, over? Actually, MRF man ini. Kaya, kundi ang problema, daing disiplina an ibang nagdatarapok. Yes. Pati sa mga nalalapa, lalo ando da nga ni, an iba kani hali sa saod, an iba hali man sa ibang residente. Iyo. Na bararabad sa nadigdi sa MRF, daing na sisegregate. Iyan ang sugustutang sabi yung kumpadreng Al na bararabad, titarambak na sana dyan, tako mo MRF nga ni. Yan na dapat ko ta na an ibibugtak diyan sa Materials Recovery Facility, either na segregate data na kolektanan sa harong-harong or diyan pa sa nasesegregaton ngunyan diyan na plus na linaom. Correct. Itarambak diyan bala na ko mag-segregate kan diyan. Bahala na kamo kaya yun yan ang nangyari ngunyan. Grabe talaga bago karaw-karaw na parong an ma-experience mo ngunyan. Naku. Mala pati uning aning inda ko atat uminali sa truck ailing ko so kasabago nag akwat na so dagid kinaya kan garbage collector man. Dai nakikaya so volume and so sitwasyon subata. Uto minagi sa truck, inagiyan ako digdi sa may Tagungtong. Dahil mang kilaog pasiring na dyan sa Albay District. Grabe so amyog kan. Truck na sana iyan na dahil man kikargang basura. Siguro so epekto na kan inot na ikinarga. Matindi talaga. Matindi. Apera kan parong kumpadre, pati so mismong so basura, marauto niyan, pati so sagumsum. Pati sa truck na damay na kan sagumsum kan na basura. Yeah. Tapi kibirit man ko tang maakwat. Kundi yun ang nga ini, an obserbasyon digdikan mga nakaka-experience kayan. Yun ang nga yan alan resulta kan kulang nin disiplina. Actually, baga kan mga inot na bulan, tabangan kay Diyos itong barkada tabaga kay ito si ini so nagadaan o very active baga ito sa pagkampanya sa mga tao na dapat isegregate takon dai ninda talaga iakwat ngunyan experience yan digdingon yan sa Taysan o ni talagang mapalabay ka talaga digi sa may sentro
Lunes pati, nakulo nag-aaragi sa mga estudyante, mga trabador, mga nasaraod. Grabe ang mga transaksyon mga niya na Lunes. Talagang grabe ang amyo kamparong digdi sa sentro Kantaysan. Dahil taman pa pwede na kumpadre also nakato dan tabaga na pag-arog kan apo dan na so kapitan sa gobyerno. Dahil na tawo na. Tawo na. Ay, ni babaga totoyaon so barangay official. Nasa tawo. Dahil na kitong cycle na pag-arog kan maapod kita sa gobyerno panstaw. No. Dahil na tawo na. Sabi na nga ni, ask what not the government can always do for you, but ask what you can also do for the government. Simple man sana para pagsikriket kan basura. O dahil mo na magparatapok sa mga nabubulok. Kung pwede, ilubong mo na dyan kung saan. Nanganay na dahil na mag-contribo ka ng aruganing experience digdi sa sentro Kantaysan ngunyan. Bataang Taysan is a booming barangay. Correct, Nako, sige. Baling yun ang sitwasyon digdi sa South Legazpi. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa detalyes man kan mga istorya dyan sa South na porsyon kan Legazpi. Abi nga ni Kaloy Andes Loria kang SD 2025, day masyado magparalaom sa gobyerno. Ay masyado maghinguha. Maghinguha. Self-help. Dahilan ta ang amang Diyos pigtatabangan nin Marhay, ito man na talagang nagsusumikap nin Marhay. Arog kay niyo, magsumikap man kita na makatabang sa gobyerno. Sabi ni Don ni Carlos Andes Loria, Kaloy Andes Loria kang SD 2025. It's not always the government. Igwa man kita nin sa diri man na pagkukusa. O baga i-aplikar ta daw yan sa pagbuhay-buhay ta. Kaloy Andes Loria kang SD 2025. Yan sa paglilibot-libot niya sa mga barangay. Yan ang saro sa mga hihinguhan niya. Tibaad pa lamang kaya padaa na mabago ang mind setting niya to at least digdi sa tuya sa 2nd district. Makatabang kita bako itong sumagparalaom sana sa gobyerno. O duman sa 3rd district hiligo din do tabi man si Congressman Didi so women planters niya baga. O yan daing problema magmahal man ang bagas. Igwasin na pagkaon naman papa kamote. Ecstasy. Mga gugulayon. O nako. Di ba Manay Selmang Bahoy, maray na agad tabi isa dyan. Kumusta kay Kapitan Joy Bahoy dyan sa Victory? Kapitan Joy Bahoy, kumusta ka mo dyan sa mga barkadat niya to dyan? Chikitan, chikititang, tang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe-tepe-tam, pam, pang, ketumbang, kepin. O sabi ni Primo, dahil niya na nahiling sukawat. So, score ba sa tambak? 21 puntos. So, lamang kan Pilipinas at China. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. O yan po tabi ha, medyo patapos na kita ngunyan pong pagka-Lunes. Maray na agad yan sa... Uy, kasusaro na ka-restorya ko man si Mama Mila. Maray na agad Mama Mila. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así. Yan na, basurang-basura dyan sa Taysan, tabi. Tawanan ko tama pa ini si Kaloy na Andes Loria pag midbid po din ni truth is simpleng tawo na yaon ang wisdom na mga na applicable sa satuyang oral na pagbuhay-buhay, mga simple, mga practical, logical. Yan sa pagtapok ng basura, i-connectar mo naman sa pinagasabi ni Kaloy Andes Loria. Dahil masyadong maglaom sa gobyerno. Kundi gibuhon kung ano man pwede maginibo para sa gobyerno. Dahil magparalaom nin maray. Kita mismo maghinguha because ngaya God helps those who help themselves. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Igwang nabawarang mga parasira baga Sir Dex duma sa tabako, sa rapo-rapo.
yung pinaghahanap pa inda ko kung anong latest kay ito dahil pa makita ning nako ko ang storya. And suko niyan man so special investigation task group para sa killing sa Libon. Ida dahil pakitang nako ko man na release hali sa Albay PPO. Kung ano na ang development kaya yung recent killings diyan sa Libon. No less than yung presidente baga si Presidente Bongbong Marcos Jr. nag-asigurar sa tuyang lokal na gobernantes na tatawan ninda yan ni nagkakanigong concern. Yan na killings diyan sa Libon Albay. And aaramon ta sa mga maabot na aldaw kaining semana tiba adigwa na ning desisyon man na ibinaba sa Comelec Manila kung ibubugtak naman ang gad sa Comelec control ang Libon Albay. Pwede na tabi, Chief Tech Ramir. Tingog Kanbanwaan. Maka-prepare na lamang kita manin pangutuhan. Diyan na hapon tabi, may Bicol target man kita paghapon 4 to 5 p.m. Sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Yung Bagyo tabi, nasa itaas man ito kang Pilipinas. Sa northeng parte. So malaog na sa northeng parte man ito tabi kung babilog na bagyo. Ay, pang pinagsusubaybayan kita. Pero duman pa ito sa kaitaasan man kang Pilipinas sa northeasteng parte tabi. Kung mabilog man yan ha. And dimar ngunyan ito sa pagtaas man kan gasolina, budag diesel o sa aga every Tuesday. O sobra piso na naman ang ilalangkaw. Si Endimar ang talagang nakatutok ka yan. Ala Alvinel Chico. Manila. Yan ang dabarkads ni Alvinel Chico, yung oil industry. Yan, sa aga na naman ako, 1.20 ata yun eh. Mara Joseph naman Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Wag nang mag-extra rice. Wala na. Tamang-tama yan sa imo, Chief Tech Ramir. Wala na extra rice. Kaya ito may pigistorya so sa kuyang namumutan na tatay si Papa Joe kang buhay pa tabangan mala Diyos. Mais. Pwede mais. Mario Joseph. Basta ako inabutan ko naman yan ng kadiwa ka ito. Inabutan ko na yung kadiwa. Tapos inabutan ko na itong sa paglilinya-linya man kan mga bagas-bagas sa mga plaza. Tingog! Nako. Sana dayo mabot sa punto na pati yung emotional aspect niya to madarakan isyong ini and mag-iisip kita ng kariribukan. Day po ka, day tabi ka na. Tayo bagag kasabihan, pag daing law ang tulak, nagkakalintarang alimantak. Pio! Salamat po kan sa idong paginanyog. Bahal na Diyos at magbantay ako po si Pio Fernandez at Tingog Kanbanwaan. Day maghali, masunod tulos. News Director Mardela. Salamat and amang Diyos at magbantay. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag